¡Es aquí! ¡Es aquí! ¿Es aquí? Sí. Oh, está padre la casa, compadre. No, hombre, deja tú la casa. La vieja, Roberto, tiene unas nalgas. Sí. Roberto, ahora sí adelante. Estás en tu casa. No, no sea falta de respeto, compadre. Toque o pida permiso. ¿Cómo le voy a pedir permiso? No te digo que la vieja es a toda madre. ¿Ah, sí? Tú dime una cosa, ¿qué quieres? ¿Primero tú o primero yo? La vieja. Le vamos a dar Monterrey a esta hija de la chingada. Oh, pues está todo dar la casa, compadre. ¿Cómo no va a estar bonita, brother? ¿A poco voy a andar yo con cualquier pendeja? Eso sí. Mire, compadre, aquí está nuestro jardín. Ya nos veo en el jardín encuerados, la chava atendiéndonos con nuestro Coco Fizz. ¿Qué se vas a ofrecer? Ahorita le dice él. Compadre, ¿ya me encuero? No, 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 compadre, espérese a que yo se la presente. Joven. ¡Surprise! ¡My love! Aquí estoy, mi amor. No, oiga, yo usted no lo conozco. Uy, en la madre, compadre. ¿Cómo que no me conoces? Yo soy Armando. Armando el acapulqueño, el del chafalote enorme. ¿No te acuerdas? ¿No te acuerdas del revolcadero, vida? Que ahí estabas diciéndome, ay, ya no, papá, ya no, ya no. Ay, ya no. Aquí hay una equivocación. Yo ni siquiera lo conozco. Dama. Llévese a su amigo, por favor. Compadre. Compadre. Roberto, ¿no será amnésica? No, si es una hija de la chingada, compadre. Ni lo conoce, ni se acuerda del chafalotón. Váyanse antes de que venga mi marido, por favor. ¿Marido? No, pues ese sí le toca a usted, compadre. Pero si me dijo que era viuda. No, que era beoda. No, no entiendo nada. ¿Qué pasa, mi vida? Nada, mi amor. ¿Quiénes son estos pelagatos? Unos señores que me están confundiendo con alguien seguramente, mi amor. Este sí nos alcanza para los dos, compadre. Mire, señor, sucede que mi compadre y yo usted tuvimos... Usted se calla. Yo me callo. Pero tiene razón mi compadre. Aquí hubo una equivocación muy grave. Un error muy lamentable. Mire, siento haberlo interrumpido. Siga usted entrenando, Dios lo bendiga. Tiene usted una gran mujer. No, no, no. A mí ni me calles, ¿eh? Esto no te lo voy a perdonar nunca, Adriana. Un momentito. ¿Cómo sabe su nombre? Ay, pinche compadre. Bueno, la verdad... Yo no sé cómo se llama. Lo que sí, que le veo la cara como de Adriana. ¿Ese es? Luego, su ropa como de Adriana. ¡Ándale! Luego, la chichis como la de Adriana. Ah, así que le conoce todo. Esta es una afrenta que no puedo perdonar. ¡Defiéndase! Está bien. Pero quiero que sepas que este pleito va a ser entre dos hombres. Eso es. Chíngueselo, compadre. Claro. ¿Qué pasó, compadre? No sea culero, compadre. ¿Yo por qué si yo ni le conozco a la chicha, la pinche vieja? Usted nomás recuerde una cosa, compadre. El jab para tener lejos al animalote. Bueno, pues hágase para allá porque voy a encontrar este güey. Órale. Chingues. No lo puedo creer. Tan grandote y tan pendejo. ¿Cuántas veces te tiene que decir? ¡A este lo mato! Arriba, ¡que tenga lo mato! ¿Se aventaría el otro round, compadre? Entonces vámonos. Llama a la policía. Mejor vamos a darle una madriz a nosotros. ¡No, no, no! ¡Por allá! ¡Ay, a mí por qué! ¡Ay! ¡Ontoy! ¡Ontoy! ¡Aquí estás! ¡Ya lo tienes, compadre! ¡No aflojes! ¡Duro con él! ¡Duro con él! ¡El jab! ¿Ya pa' qué, compadre? El jab te lo voy a dar a ti. ¡No, a mí! ¡No! Este mejor déjamelo a mí, mi amor. Adriana. Ay, hasta que te acordaste del chafalote, reina. Ay. Y ahora no. A volar. ¿Cómo que a volar? ¡Grandote! Ay. No, señor, ni se preocupe. Yo solito me voy, mire. Y no se les ocurra volver por aquí, cabrones. Ay, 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 compadre. No es por nada, pero no da usted una. ¿Esta es la vieja que nos iba a dar casa y sustento? ¿Viste qué hija de la chingada? ¡Me negó como si yo fuera un perro! No, lo que es usted y su chafalotón le valieron madre, compadre. Y no lo trató como un perro. Lo pateó como un perro. ¿Y ahora qué vamos a hacer? ¿Tú qué sugieres, Roberto? Lo que deberíamos haber hecho desde un principio, compadre. ¿Qué? Ir a buscar a Linda y a sus amigas. Órale, vámonos, no nos vayan a cobrar el coche. Espéreme tantito, compadre. ¡Adriana! ¡Inga tu madre! Ya, no le busque, compadre.